Ndak, ambo batanyo inyo ko, batanyo inyo ambo. Iyo tu, iyo pulo tu, Ed. Tiok sabanta nyo batanyo ka ambo. "Mak, bilo Amak ka Bekasi, Mak? Bilo Amak ka Bekasi, Mak? Ambo ingin ikuik." Itu juo keceknyo, tapi ambo panasaran, apo bana masalahnyo. Ah, tu ah. Sadang manyabik rumpuik, wak turuik je ka sawah dinyo. Iyo, kabanyo bolak-baliak, bolak-baliak ka Padang Gantiang sampai tabaliak ge buliah manamui Mak Son ko. Iyo, batua tu. Bilo batanyo ka acara ka Jakarta sampai ka Bekasi, di Pasa Baru ko. Iyo. Apo bana tujuan mukasuik Tuan nak ka siko? Tolong jaleh bana. Lai buliah jujur? Jujur. Jujurlah. Lai buliah jujur? Jujur. Buliah kan. Ko ambo ado carito sangenek. Ah, caritolah. Ambo kabari mambaok ibu. Iyo. Bahaso awak di kampuang mungkin amak. Pangakuan dari amak ambo, sajak ambo dalam kanduangan, apak ambo ndak pulang-pulang lai doh. Ah, itu. Iyo, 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 iyo. Ambo mandapek kaba apak ambo tu bakirok dari kampuang marantau kamari. Marantau ka Pasa Baru ko? Marantau kamari. Oh, kamari tu. Cuma ambo ndak barani mangecek. Ndak barani. Ndak barani ambo mangecek. Ado ambo, ndak picayo. Ndak picayo. Ado babarapo urang kampuang, nan manelpon ambo kamari pun ado. Mungkin di siko apak bule barado. Iyo, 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 iyo. Ado urang nelpon ambo kamari. Iyo. Kiro-kiro ado apak ambo di siko, ambo pun ndak barani pulo manunjuak pastinyo, ya. Cuma itulah nan ambo cari. Apo kaba nan bule danga? Ado kaba ambo danga. Ah, tarang, apo tu? Ran. Ya, tapi bule, kok iyo ado urang kampuang bule nan mangatokan, 3 bulan bule dalam kanduang baru, nan apak bule lah marantau ka siko. Sampai kini ndak silo-silo anak di kampuang. Pulang-pulang. Ndak pulang-pulang doh. Ndak pulang-pulang. Mungkin baliau ado di siko. Bule, tantunyo siang nan bak ari, torang bak bulan dek kito bule. Ka ambo pun ado pulo warga bule mangecekan. Ed, kok ado nampak apak bule di situ, itu ciri-cirinyo, itu namonyo. Ah, ka Mak ado ndak? Iyo, kaba-kabanyo keceknyo, anak bule, bana tu, anak adiak bule tu ado pulo di siko. Sia namonyo? Lah, kaba iko ambo cari dari urang-urang kampuang, ya. Kabatulan, ambo ndak barani pasti ado urangnyo kiro-kiro siko. Mungkin. Tapi dalamnyo. Kalau ado, tolong cari dulu. Beko ambo bukakan cuki. Manalepon urang kampuang bule ka ambo. Namo baliau di kampuang dahulunyo, saisuak-saisuaknyo. Bang Andi Uti urang sabuik namo. Lah pindah namonyo di siko bule, Bekasi. Ah, itu namo apak bule. Kok ambo jujur lah, ambo jujur. Jujur, ndak babuek-buek carito. Kok ambo salin datanyo dari Wali Jorong, ya. Kok. Buka bule. Buka bule, buka. Tarangan. Kok indak batangguang jawab apak ko. Alah tibo anak di siko nyo bilang, ma nyo bule Bekasi. Hah? Babini se ndak pandai. Lah tibo anak di siko mancari, anak tando lah gadang, ndak ka babini. Oi, data-datanyo tu ah. Ah, ma data-datanyo? Tolong, bule. Bacoan data-data bule. Lah. Bacoan bule. Di siko ambo cari dari kampuang, yo. Asli apak ambo tu urang Pauah Limo. Ha. Iyo ndak? Adonyo. Tunggu dulu. Lanjut, lanjut, lanjut. Namo ketek baliau, namo nan akrab dipanggia urang di kampuang si Andi. Ha. Ah, taruih, taruih, taruih. Namo adiak bule sia? Tunggu dulu, cari urang dulu. Ado ndak urang di siko? Cari dulu. Dalam ambo mambaco, cako ado namonyo si Andi. Ah, si Andi namonyo. Lanjut. Urangnyo urang Pauah Limo. Ado, cari dulu. Imbau kamari dulu. Bacolah dulu, beko ambo cari beko. Beko ambo caliak ciri-cirinyo cocok ndak jo ambo. Ah, iyo. Manyo lah kuah, ado cako. Salah seorang panitia ambo suruah cako, manyo, eh. Tolong, ndeh, ndeh, ndeh. Konyo apak bule Bekasi. Copek batangguang jawab jo anak teh, Pak. Ah, iko nyo. Copek kuah, batangguang jawab jo anak, ya. Lah bujang anak mancari apak kuah. Ah, tolong apak batangguang jawab, ya. Tunggu lu, tunggu, tunggu. Sabanta dulu bule. Sawakotu baliau marantau ka siko, sagodang iko purik mandeh dulu bule, ya. Ya. Baru baliau marantau ka siko, ya. Ah, ka siko. Ndak ko, mohon maaf dulu ya, dunsanak, ya. Ambo ndak barani manunjuak pasti, ndak barani. Iyo. Ya. Cuma di siko ado datanyo. Iyo, iyo, iyo. Ado data, ambo ndak barani pulo manunjuak baliau sabagai apak ambo, ndak mungkin. Iyo. Ah, beko ditunjuak di jalannyo lampang kapalo ambo beko. Iyo, bule. Cuma di siko ado, ambo ado datanyo. Nan kecek Wali Jorong di kampuang, ciri-cirinyo wakatu tu, wakatu sabalum marantau, inyo kuruih model ambo. Iyo. Cuma rambuiknyo kuniang. Kalau ambo rambuik ambo putiah. Iyo, buka, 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 buka. Buliah dicari. Ah, iyo, ya. Ah, iyo, batua. Taruih, taruih, taruih. Ciri-ciri rambuiknyo kuniang. Sempat ditelusuri dinyo di masyarakaik. Iyo. Di siko kabanyo bininyo ado. Namo bininyo si Pini. Iyo tu. Si Pani. Op, sabanta. Iyo ndak? Op, Bang Bule, Bekasi. Yo. Identitas nan dibaco anak sabanta ko iyo atau indak? Iyo atau indak? Kana-kana lalu. Hah? Iyo atau indak tu? Dicari KTP lo. Iyo, mandakek lah apak jo anak saketek, ah. Tunggu, ambo lun tahu pasti leh. Jalehkan dulu. Beko kalau lah pasti ambo pangku beko ya. Masalah urang rumahnyo Bang Bule Bekasi, iyo namo itu nan dibaco dek anak sabanta ko? Kalau untuk namo, iyo mungkin kan. Tapi namo ambo dituduah takah itu, itu ndak mungkin doh. Iyo dituduah ambo itu. Tunggu, Bang Ed. Jadi, untuk mamastiannyo tu ambo lo batanyo lai. Ah, tunggu dulu. Iko panjang dulu ko. Soalnyo baa ko, masalah apak jo anak antaro darah jo dagiang. Ah, iko ko panjang masalahnyo. Tolong lanjut Bule. Alun bisa apak nyo ngecek lai, anak dulu. Kito buktian ya. Iya. Golongan darah apak apo? Eh, man. Ah, golongan darah apak apo? Beko ndak, kalau ndak cocok jo ambo, ambo mailak. Iya. Ah, sabuikan dulu. Ndak, tantu ambo batanyo. Ah, apo golongan darah apak? Golongan darah B ayam, ah. Hah? A. A. Bule. Golongan darahnyo A. Caliak KTP ambo. Golongan darah ambo A di situ. A pulo situ, Bule. Caliak di situ. Iya. Tari Bule, ambo picayo Bule. Picayo ambo. Golongan darahnyo A ko ya. Ayam pulo golongan darahnyo ko ya. A ko. Caliak. Iya. Golongan darah. Onde iyo samo. Ah, iyo samo. Iyo samo. Cubo apak nan batanyo. Apo pun apak tanyokan nyo, cubo. Iya. Ah, nan ka ambo tanyo identitasnyo ndak ado ambo dah Bule. Tanyo sajo bebas apo nan takana. Cocok ndak jo ambo? Iya. Batanyo ambo saketek. Yup, siap. Sajak tahun bara apak Bule Bekasi pai marantau? Dari Pauah tadi ya? Dari Pauah ka siko. Dari Pauah ya. Ya. Tahun bara tu lah lupo lo ambo kan. Lah lupo ambo. Iya. Lebih kurang. Namo ado lah tuo kan tu lah lupo. Lebih kurang ado 30 tahun. Mungkin kurang, ndak mungkin lo labiah doh. Mungkin ndak kurang, ndak mungkin labiah doh. Batanyo ambo ka bakeh Bule, umua Bule lah bara? Ambo, umua ambo. Ha? Kini genap 32 tahun. 30 lah cocok bana. Saumua bara Pak Bule Bekasi maninggai bakalai di Sumbar dulu? Batanyo ambo saketek. Saumua bara Pak Bule Bekasi maninggai bangkalai dulu? Nan bangkalai nan Pak Bule tingga, iko asianyo ko, ha? Ya. Iko asianyo. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko tagak lah dulu. Iko ndak ado lai ko Bule. Kok nan basiang nan bak ari, torang bak tu, bak bulan kini ko, lah basuai bona apak jo anak kini ko. Ha. Agiah tapuak tangan ciek lu. Oke. Ko mohon maaf ya, Pak. Iya. Yang manelpon ambo manyuruah ka kota Bekasi ko. Nan manelpon ambo kamari, ado seorang anak, kini mungkin lah sekolah SMA mungkin. Anyo manelpon ambo ka kampuang, namo baliau Nabila. Sia tu? Iyo. Ha. Sia tu urangnyo? Iyo. Hah? Iyo, dia mande. Sia tu urangnyo? Tabukak coki. Beko sia kanai kuruang di lua ko, ko mah. Oh, yalah. Pak Bule Bekasi, tantunyo kok ditanyo tu, tanyo dijawek gayuang basambuik, sia nan namo nan Nabila tu. Sabab itu bana nan manelpon Bule. Baliau yang nelpon ambo. Baliau nan manelpon. Sia bana tu? Iyo, anak nan di siko mah. Iyo, anak Pak Bule di siko. Iyo, iyo, iyo. Mangaku Pak Bule Bekasi anak di siko. Anak nan di Padang Panjang ndak mangaku doh. Anak di Singgalang ndak mangaku doh. Lain ndak putiah macam kito lah. Lain ndak, samo jo mak, ah. Hah? Samo jo mak? Iyo, iyo. Lah, lah, sinilah, sinilah. Sinilah. Iya. Ampia tapek. Ampia? Ampia tapek. Ampia tapek. Tanyo. Tanyo. Cubo tanyo. Pak Bule, dek, iko namonyo Nabila. Oh. Bisa bahaso Minang ndak? Ndak ado. Bisa bahaso Minang? Ndak, bahaso siko satunyo. Pernah nggak Nabila nelpon sama abangnya ini? Hah? Katanya ada. Iya, katanya ada. Ada buktinya ini. Ada buktinya? Ah. Iya. Mana? Tas tadi? Ada buktinya? Ada di WA tadi. Ah, buka, buka. Fotonya ada di sini. Batanyo saketek dulu, Pak Bule. Hobi Pak Bule apo? Hobi Pak Bule apo? Bakudo mah. Bakudo? Iyo. Lain ndak kudo limo lo, Kak? Urang Pauah bakudo limo, lain ndak itu, Kak? Ah, lain ndak, no? Apo hobinyo tadi? Bakudo. Ambo tigo ikua kudo di lakang rumah. Yo, jujur. Yo. Jujur. Mantap, mantap. Ambo pun hobi bakudo, ambo tu urang Padang Panjang. Pacuan kudo ado yang gadang di Padang Panjang, Iyo, batua. Itu tigo ikua ambo nan bunuah, ciek mati. Iyo, iyo, iyo. Ciek mati, iduik-iduik. Nan ciek mati. Mungkin buleh, mangko bakudo hobi baliau, mungkin iko jatah untuak anak nan ka ditinggakan biko tu, ya. Sabab baa bitu, lah jaleh anak laki-laki nan ka ditinggaan tu mah, sabab baa tu, umua 3 bulan baru amak buleh lah USG, ya. Lah jaleh tu jenis kelaminnyo tu, ya. Tunggu, ka balakang, Pak, dulu. Jadi, jadi, di, di. Ambo batanyo. Di. Sakali lai jawab, ya, Pak. Ah, yo, siap. Kito kan alun kenal sabalunnyo, kan? Sabalunnyo, yo. Namo Apak Andi? Iyo, batua? Batua. Asli urang Pauah Limo? Batua bana. Bara urang bantuak Apak ko di Pauah Limo? Beko salah ambiak ambo beko. Iyo. Nan bantuak Apak ko bara urang di Pauah Limo ko? Ah, mati. Jadi mati ambiak. Halo? Ndak, nan dari Bantiang ajo. Bia nak tadanga dek urang kan. Tu malu Apak ko. Alah, kini ko ambo takok iyo. Apo alasan Apak maninggaan amak den dulu? Hah? Apo alasan Apak? Apo lo alasan ka dewek? Kalau dikecekan lo ka anak kan kini ko kan indak ditampek elok doh kan itu. Op, op, sabanta. Sabanta dulu, Pak Bule. Bule, sabanta. Tantunyo kok nan kini ko bagalanggang den nan rami ko Bule ah. Salamo umua 3 bulan kanduangan amak batinggakan, lah bujang anak mangko batamu di Pasa Baru bana malam kini. Di Bekasi Timur topeknyo. Wajar sajo seorang anak batanyo kabake apak. Wajar. Apo alasan apak maninggaan amak Bule dulu? Dek sampai batinggakan Bule ko. Ka takuik ka saroman dua apak Bule belum anak iko. Lah nyato saroman kini ko, ha. Iyo tu batua kan. Jadi kalau dikecekan lo ka anak ko kini ko jujur. Kan lai indak berang anak doh. Ndak. Mudah, insya Allah indak. Kalau lai tu, kalau memang batua-batua lai serius, memang ado masalahnyo, cubo Apak caritokan. Yo, jadi waktu itu tu kan, namonyo, intinyo itu satunyo kan. Intinyo baa ko? Intinyo itu, ah. Amak ambo tu ndak rancak manuruik Apak tu? Cek. Hah? Kalau rancak dikecekan, bantuak burak ka tabang anak kok rancaknyo ka dikecekan kan? Tapi, yo namo urang rancak ko kan nyo rancak lo parangainyo mah. Mohon maaf, Bapak. Ambo mungkin alun bapangalaman masalah itu, ya. Kalau di dalam kandungan 3 bulan, wajar parangai amak tu nyo rancak, Pak. Wajar sagalo ka dimintaknyo. Mungkin inyo mintak iko, mintak itu, mintak laki baru mungkin. Cuma Apak baa dek sampai batinggakan. Ha. Iyo tu baa jo lai kan, dek apak lo indak takau kan. Tunggu dulu. Baa dek jo amak awak, amuah sajo baliau, ha? Ha? Ibu Pani tu manyo? Nama Ibu Pani? Kalau awak amuah sajo baliau, ya? Ha? Ambo 3 bulan dalam kandungan. Buleh, buleh. Hah? Itu adiak tu buleh. Kalau seorang abang ndak buliah berang-berang kabake adiak. Ndak buliah berang-berang kabake adiak. Ndak, jawaban apak alun pasti leh. Kalau jawaban apak tu pasti, insya Allah ambo manarimo. Buleh. Ambo danga katonyo apak buleh bakasi sabanta ko. Kalau rancak tu amaknyo, parangainyo rancak pulo. Lai ndak dalam lakinyo basalingkuah apak buleh? Iya. Kan ndak baa disabuikan doh, kan? Sabuik salah. Hah? Sabuik salah. Inyo batanyo, mah. Jadi, kan model itu, kan. Dek karancakannyo bana tu, kan. Awak karajo, pai karajo, kan. Inyo pai lo karajo. Wah, itu sabananyo. Oh, model itu. Iya. Model itu. Mak, kito jawek siko luruih-luruih. Oh, iya, iya. Mandi. Kito jawek di siko. Jawek di siko dulu. Iyo ndak kecek apak ko. Iyo. Siko, Mak. Mikrofon. Siko. Batua ndak kecek apak ko model itu? Kalau indak, awas apak. Mel. Ambo pulang, ambo tuntuik apak ka pangadilan. Mel. Iyo, iyo dah. Batanyo ambo, Cek Mel. Apak di tangah, apak di tangah. Iya. Apak di tangah, di tangah, di tangah. Ado di sampiang amak. Anak di situ. Anak di situ. Amak nak siko. Tapi ambo batanyo kabakenyo induak bule kini ko. Sawakotu Amel manganduang si bule umua 3 bulan kanduangan, iyo bakarajo, Mel. Iyo basalingkuah, Mel. Baa tragedinyo Amel bacarai jo Pak Bule Bekasi? Tolong jalehan. Ya, tapi apak Bulih lah pai sajo, Bang. Ah, tu? Inyo tinggaan pas sadang manganduang 3 bulan. Kok bakarajo nan Bang sabuik, tantu lah iyo, kok ndak tu ndak ado si Bulih. Ndak, tak? Pak Bulih Bekasi, lah tadanga pangakuan amak si Bulih ko ah. Baa carito jo ko? Nan ma nan salah kiro-kiro ko? Apak si Bulih atau amak si Bulih? Apak si Bulih? Apak si Bulih nan maningga amak si Bulih? Maaf, Pak, ya. Maaf, maaf, maaf. Sakali lai maaf, ya, Pak, ya. Kiro-kiro rancaknyo Ibu Pani tu dibandiang amak ambo ko apo? Cubo imbau kamari. Iya. Tolong imbau kamari. Tolong imbau kamari. Iya. Mohon maaf, dunsanak ambo, ya, kalau ado nan dakek Ibu Pani, imbau ka muko, ya. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu pado amak ambo? Iya. Ha? Yang kini ko yo agak pamalu saketek mah kan. Ndak samo do yang lamo doh. Tolong, tolong panitia, tolong tisu saketek. Ya, panitia tolong, kalau ado Ibu Pani, diseret ka muko ko yo. Ambo buek paretuangan tu jo Ibu Pani. Nan kini ko gitu sajo buleh, disuruah Amak Pani ka muko, bajoleh-joleh baliau kini ko. Lai kini ko baliau mangakui buleh ko anak baliau ndak? Itu sajo lah kito cari doh. Manonyo Ibu Pani? Ndak nyo model tu lo, Mak, kan. Kalau di tampilan lo Amak Pani tu ka siko. Jadi payah mamilih lo ambo dek nyo buek ko kan. Ndak, ambo batanyo itu, apo bana rancak, apo istimewanyo Ibu Pani tu? Amak ambo iko. Ko. Hah? Iyo, sabana manih. Buruak kecek apak ko, ha? Oh, iyolah, maliuk manihnyo. Iyo. Buleh. Kan lai tadanga dek Buleh pasan apak sabanta ko. Kok disuruah amak tiri Buleh ka muko, payah mamiliah apak dinyo. Mungkin ayam baliak bulunyo baliak judul pantunnyo ko. Ayam baliak bulunyo baliak, den etong sayoknyo limo. Oh, Amel, japuiklah Bang Buleh Bekasi baliak, den ubah parangai lamo. Itu pantunnyo tu, Buleh. Jan sangko kito ndak tahu. Di siko nyo ubah namonyo Buleh Bekasi. Iyo. Nyo sangko awak di kampuang ko Panji. Iyo, kecek ndak ado data dek awak, Buleh. Kini silakan. Baa kiro-kiro? Lai amuah amak manarimo baliau atau indak? Kalau indak, ambo tingga jo inyo di siko. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Dek kami basamo tantunyo kami poi sabondong pulang sabaliang ko, Pak Buleh. Iyo. Ibo kami jo adiak kami jo Buleh ko ah. Lakian kamari mancari apak, tibo di Bekasi Timur ko di Pasa Baru batamu juo. Ka tibo di siko, nan apak indak pulo mangaku iko anaknyo doh. Baa bona buruak anak iko tu baa? Atau gengsi apak kulik kito saroman, gitu? Iyo. Yo, kalau untuk gengsi indak kan, tapi tu maraso tersaingi. Salamo iko masalahnyo ambo indak ado urang yang manyaingi doh. Jadi kalau baik, indak, dangan dek anak lo. Baik samaso jadi anak kan, sampai samaso jadi bapak. Indak ado manyaingi surang lah yo doh. Anak padusi katigo nan di siko kan. Di kampuang awak lo surang laki-lakinyo. Op, sabanta dulu. Anak di siko padusi katigo-tigonyo. Iyo. Mangkonyo apak Buleh mangaku surang indak surang di kampuang. Nan iko alun tapanca lai doh, 3 bulan baru batinggaan. Mangkonyo alun tahu lai doh. Iyo itu kan. Jadi, baa kato-kato pepatah tadi tu kan, ambo ko sabananyo ko takuik nyo tingga dek palabuahan dulu tu. Iyo, iyo. Mangko kapa barangkek dulu daripado palabuahan maninggaan kapa. Akan lah jujur, tadi Amak Buleh lo nan dibasalahan dek apaknyo. Sabananyo ndak Amak Buleh tu nan salah tu doh. Ah, tu? Kayak kini ko kan ndak Amak Pani tu nan salah tu doh. Ah, tu? Nan Buleh ko bana nan gata tu baa lah. Ah, tu nyo ha. Nan sabananyo indak gata doh. Tapi candu mancaliak rancak. Ah, tu, ah. Tu, ha, yo. Yo, baa lai, alah talanjur bagorok jo Mak Ison. Iyo, iyo, iyo. Buleh. Tambah panasaran ambo. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu? Hah? Tagijau baliau di siko? Hah? Ondeh. Emangnyo amak ndak rancak wakatu tadi? Urang rumah ambo nan lamonyo senyum-senyum se. Eh, mande ya. Wakatu tadi amak ndak rancak tu? Eh, tanyolah ka Pak Buleh, baa ka kamek amak dulu. Sampai kini kamek jo amak lai ko mah. Tanyolah ka Pak Buleh kalau indak. Iyo. Kok kamek amak anak dari dulu tu, ah, indak ado tandiangannyo doh. Ibaraik kecek anak mudo-mudo kini ko kan, kuah-kuah se dapek jadi yo je, kan lamak yo je. Itu apo istimewanyo Ibu Pani? Istimewa Ibu Pani tu apo? Ah, kalau istimewa ka dikecek, kan indak berang lo anak doh kan? Kesetiaannyo ko. Ah, itu yang mangalahan anak itu tu dulu. Tapuak tangan ciek lu untuak Buleh Bekasi. Oke, terima kasih Pak Buleh Bekasi. Oke, oke, sama-sama. Ah, ya. Setia, tunggu, tunggu. Ah, tunggu dulu. Setia, ya. Setia. Setia. Jadi apak lah mangaku apak jadi apak ambo. Siap, alah tu. Dek karano bantuak samo kan, indak nan jadi apak, jadi saudara kita. Eh, ndak amuah doh, Pak. Ndak namuah doh jadi apak. Tangguang jawab, Pak, Pak. Iyo, beko. Kok dikecek lo jadi anak, beko kan dibawo lo ka rumah. Ko indak manganti apak lo beko. Ai, ko mohon maaf, Pak. Kalau ndak ambo tingga di siko, Nabila ambo bawa ka kampuang. Oh, sudah. Baa kiro-kiro? Ya, ah, kalau ndak bitu sajo lah. Eh, iko kan ndak buliah lapehan. Iyo, jadi lapehan. Ah, daripado Nabila dibawa ka kampuang kan, rancak anak di siko. Tapi iyo samo amak buleh. Iyo. Ah? Imbau Ibu Pani dulu. Ah, indak. Carito awak sajo dulu, beko. Lai amuah Ibu Pani kalau amak siko? Ndak mungkin rasonyo doh. Beko ndak diagiahnyo makan kito di siko. Iyo, ndak diagiah makan. Kini ndak bitu doh. Tadi di sabalah siko ado tadanga dek amak, cari apak baru. Ah, tolonglah carian dek adiak uda ko iyo. Carilah apak baru untuak buleh di siko. Ah, indak ka mancarian lai doh. Ko apak baru. Rasaki indak ka ditulak doh ni, mande. Ya, nah, pokoknyo apak lah mangaku apak ambo kan. Alah. Ah, alah. Basalam sakali dulu. Iyo. Iya. Eh, tunggu. Barek pun ayam, Pak. Antaro apak jo anak tantunyo lah batamu kini ko. Eh, sakali. Ah. Barek pun ayam. Iyo. Kalau indak dek ayam ko mah indak bisa lai iduik apak di siko ko doh. Eh, jadi apak di siko iduik jo ayam? Bukan masalah iduik jo ayam. Dari ayam tu apak iduik. Dari ayam? Iyo. Oh. Kalau indak ado ayam tu, mungkin lah pulang apak ka Padang mah. Eh, jadi apak asalnyo dalam talua dulu? Kalau di dalam talua dikecek indak lo doh kan. Talua tu nan ado dek apak. Eh, ndak, tunggu, tunggu, tunggu. Apak baa dek baun ayam? Karano apak di siko iduik jo ayam. Kalau dikecekan iduik jo ayam, indak ado, bakawan jo ayam. Bakawan? Yo. Pernah sakandang jo ayam? Sakandang acok tiok ari, kalau ndak ado kandang ayam tu, ndak nampak doh apak tu kan. Iyo, iyo. Kalau mereka takuik jo ambo nyo. Takuik jo ambo tingga siko. Iyo. Ambo nan kalalok jo ayam tu ndak takau. Tantu iyo buleh. Apak kalau nyo sakandang jo ayam, nan anaknyo tantu sakandang pulo jo ayam, yo. Ndak baitu doh, Mak. Yang pokok baliau lai mangaku. Iyo. Kito ambo carian apak baru di siko untuak Amak. Jadi, carianlah, Nak. Ondeh. Ma yang ka cocok rasonyo. Kalau lai ndak keberatan, Amak, ambo carikan di siko apak baru. Nan apak lai ndak ka cemburu. Nan cemburu tu pasti. Hah? Tapi tolong kecekan, kalau lai bisa bersaing jo apak den nan lamo, tampillah ka muko. Itu sajo jo. Ah, aman ambo. Ah, ko ah. Ai, ko ah, calon apak baru nyo ko ah. Ambo yakin apak kalah saing jo iko. Bukan, kalau manuruik apak ko ragu-ragu mamilih lo mak ko dek ko mah. Cubo. Ya. Amak satuju ndak, Mak? Ya, kalau Ba, Mak, indak, awak dah lah lamo indak basobok kan. Namo sia gitu, lah lupo ambo gitu. Ya Allah. Buleh. Iyo ndak setia alah jo apak buleh doh. Iyo. Bukan, yang cinta tu pasti ingat kan. Tapi namo ko acok lupo ah. Kalau cinta ko satunyo kan, tapi namo ko banyak. Op, Pak Buleh. Bakato Pak Buleh sabanta ko, lupa nama ingat rasa, lai ndak bitu? Lai ndak bitu? Iyo bitu. Iyo bitu. Iyo. Tibo nan di nan bana mah. Hah? Tibo di nan bana. Iyo batua bana. Buleh. Jan manjauah Buleh. Sudah bacarian amak laki baru, atau awak mailang ka? Indak satuju Buleh jo nan iko, yo. Ambo kalau lai suko amak, silakan amak dulu batanyo. Ma tahu cocok. Kini dek ambo takah iko lo, ah. Itu, rancak ditanyo amak dulu. Nan apak ndak buliah berang. Tapi kecek apak dah, kecek apak indak tadi lai. Bukannyo berang tu mempertahankan. Berang indak doh. Pertahankan. Ndak. Nyo. Amak dipertahankan. Indak. Jawek tu. Indak, itu indak mungkin namo doh. Nan di apak lah tigo batambah, nan di amak ciek buleh jo baru, ha. Tapi sabananyo tu. Ado ndak? Kini ko tasarah dek amak lah. Tanyo nah lah amak ko lo buleh. Indak mungkin indak buleh. Iyo, ndak. Ndak mungkin doh. Calon apak buleh nan baru kini ko baa ko ah? Mangletek-letek lutuik. Lai cocok atau indak? Mangletek lutuik jo. Lai cocok iko atau indak tu nah. Ha. Lai bisa uda mangaku kabake buleh anak tiri. Ha. Cocok-cocok se. Ndak namuah bacocok-cocok ando dah. Kalau hati kareh paruik badampuang, jaleh buleh, suruah cari nan lain. Ayo. Kok ndak namuah raso Raso ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Jo sia cocoknyo? Ah, cubo lo iko. Cubo nilai, cubo nilai. Iya. Cubolah. Iya. Hah? Nan sabonanyo cocok. Ya. Cocok sabonanyo. Tapi ambo raso mancaliak Ibu Pani kini ko, bantuak Balando mambuih trompet baliau, ya. Lah bantuak Balando mambuih trompet baliau. Berarti niaiknyo Pak Bule Bekasi, ndak ka manikam jo Jak baliak, ya. Iyo, buleh. Bang. Sabananyo rancak, Bang. Iya. Samo-samo magadang anak gitu. Iya, ndak samo-samo magadang anak. Iyo. Pado bapak anak ka urang. Iyo, di siko anak baliau batigo. Iyo. Tambah di Singgalang ciek lai. Iyo. Berarti anak ampek. Ampek. Urang rumah duo. Iyo. Alah kayo namo nak dah. Batua, iyo. Iyo. Kama ajo jadi, dek ambo model iko lo kini ko. Sayang ka anak lah jaleh lo, sayang ka amaknyo. Iyo. Amaknyo pun bitu lo. Samo manumpang kareta api mah, Pak Buleh. Tu ah. Asa tatompang induaknyo, anaknyo pasti manuruik lo. Pasti manuruik. Iyo. Apak jan mangalah sajo. Apak mangalah tu. Ya. Usahokan pulo lah marabuik. Ndak, dek ambo, ambo pertahankan. Ndak ka ambo lapehan lo doh. Takuik apak je nyo. Hah, rahasio urang putiah tu ambo, ado dek ambo. Kalau takuik apak je nyo, ambo agiah beko rahasionyo. Hah? Pertahankanlah dulu. Hah? Ah, nan alah dah, Pak. Hah? Ya. Apo nan alah? Ndak, main balakang sajo ko. Gian jo lah ka siko. Jadi tasarah dek Amak lah. Kini ambo sarahkan ka Amak, andai kato Amak babaliak, syukurlah ambo. Kalau indak tu baa lai. Ya, untuk sementara wakatu, kisah keluarga kami cukuik sampai di siko dulu. Iyo, bagoyang lah baliak ya, bagoyang kito baliak. Oke, oke, siap. Ya, terima kasih. Tepuk tangan untuk Bule Bekasi. Iyo, hebat, Pak Bule Bekasi, ya. Iya. Indak namuah kalah. Batua kecek Pak Era tadi. Sabananyo ambo dapek usulan dari panitia, ya. Bule Singgalang, tolong awak angkarajoi Bule Bekasi beko. Urang ko paliang ndak namuah kalah. Baiak baciloteh di lapau, baiak di ma, baliau ndak muah kalah. Ruponyo